Rudobo ibyo byarayo amushetse uwe cyaro cyo tambe kubirisa kubaze ejeraje aguruka rubagasana Rudobo rero umucucu sigo kira nakwagira gashi ibiryo rero ubwe wabisana wabushetse ntabwo abebereye nyoko abushetse ntabwo yaguze ari ibiryo uri ku Rudobo iyo tara yawe yo disigaye wariteje aho wabura kizwara ku banyo wabura uyu mufuri ko rwo cyo wikize uyu buheha nagukora ugapura Varolo Rudobo Rudobo rero je gushaka akazi uri kuva Rudobo je gushaka akazi we ntabwo ugomba kurya bya ruko navuye kubona akazi kubigereza ngo ababereye nyoko bikubwira kuva Rudobo Chaku zangu kola gutumye kigaje ubwashize ukazera igari zisi habo shezi Sirabyibagiwe Rudobo ejo rero gutumye ari wagarura amafaranga uzabona ushezi No. Urashonje? Kola. Ibese ushezi. Wabona? Ndakurura. Waho. Wogacheya. Wagwe Kalaba gawurti Duro kabiroti Kabiroti vava ajejera Kabiroti Do turo sabala bibas Darabi kubwiye Rudobo Gabwe jujira That is. What if it is? What if it is? Correct. True, is it correct? What I was saying, see the cigar. I was trying to Kajadi, Kubikan. Is the guy just there? This is what I correct. Tagwa babere ajoko. This will not Zamu Kubita of Sirajoko. I best see it. Usigara neza Jesus! Nakubwiye ngo ujye gukora iki Rudobo bwira nakubwiye ute
Rudobo ntabwo nsigoje. Aka kana kwiruka toka kwa nyoko genda. Ushenze. Genda kwa nyoko. Genda kwa nyoko wabwa. Ntuzagaruke hano. Ushenze. Uzanesha umutwe urumva ndwara rwinjanje mushenzi. Ntabwo nabyihanganira. Kunesha umutwe n'abakwinjariye jewe. Uzagera hadi. Ntabwo ugendera guco bajeyi. Mushenzi gusa. Radio urajura yishe ukakoma urabwa gukorera iki ovana. Gukorera iki? Radio zikuzaje muti urajura yishe. Kubyara nabi nukubyara umuhungu iyo byara umukobwa